وبعد، أيها الجمع الكريم والحفل العزيز من الأئمة والأساتذة والإخوة والأمهات، أوجه إلى مسامعكم أطيب تحية وأزكاها، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yettoore woodanii Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, moƴƴorɗo e meɗen waɗugol en julɓe, moƴƴori e meɗen kaa ɗoo diina Islaam, arsiki en wonugol julɓe, arsiki en kadi heɓugol haaju e oo ɗoo Islaam. Bi maanaa fewtingol fondooji men ɗin oo ɗoo Islaam. No ngeli Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa wi'i: "من يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام." Kala mo Allaahu faalaa fewnude, o yanñay fondo makko on, o yanñana oo ɗoo Islaam. "ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء." Kala mo Allaahu faalaa majjinde, o waɗay ɓernde makko nden nde faaɗa, nde ɓitta fii diina. Si diina no wowleede, hara no metta mo. Si diina no mooɓaneede, hara hawranaa mo. Si fii diina no ɓanteede, hara kanko ɗun welaari mo. Kala ko mimminaa e fii diina, si ko ittangol diina, ɗun hino metta mo. Si ko immanagol diina, ɗun hino metta mo. Ko saangatay diina no heɓi jarrabuyeeji e ɓitteendeeji, si ɓernde makko ɓutta. Haray fii diina on no wa'ani mo wa si wi'aama ɗoo jooni ƴawen ka asama. "كأنما يصعد في السماء." Wano pullo wi'irta non, wa ƴawnugol puccu e ɗaggal. Si tawii neɗɗo Allaahu yiɗaari mo, Allaahu yiɗanaari mo moƴƴere makko nden, Allaahu muuyanaari mo malal, ko non Alla warrata mo, yo Alla dandu en. Ɗii waajuuji, Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa no yewti en nafa majji, ɗii bayaanaaji, muhaadaraaji, no wi'irten non lectures and symposiums. Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa no waɗi gunndoo e ɗun. Gunndoo on ko honɗun? Peewal no heɓoo e muuɗun, annditugol ko faljunoo no heɓoo mun, awa kadi ino, maanaa no wurnitay wonkiiji julɓe ɓen. Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa wi'i: "فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." O wi'i nokku goo: "فذكر إنما يتذكر أولو الألباب." Anndu de waajitoto ɓen joomiraaɓe haqqillaaji. Nokku goo o wi'i: "سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى." Waajitoray waaju on huloowo Alla, woɗɗitoto kadi ko waaju on tindini kon on neɗɗo malkisaaɗo. Haray waajuuji ɗin bila shak, hiɗi jogii masaalih, hiɗi jogii manaafi. Imma manaafi ruuhiyya, e manaafi aqliyya, zihniya, e ko wi'etee kon manaafi'u imaniyya. Waaju on, waajuuji ɗin no mari nafaaji. Nafaaji gomɗinalyankooji, nafaaji ɓeydaari ka haqqil e ganndal e faamu, e nafaaji kadi eltagol wonkiiji ɗin kadi. Haray sikke woo alaa, hiɗi mari nafa, hiɗen toro Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa yo Alla arsiku en waɗirgol ɗi fii makko kanko Alla. Jooni non, si tawii ɗun no wela neɗɗo, himo yiɗi fii muuɗun, hannde kadi haray yo o fellitu, Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa yiɗii mo, ko ɗun si Allaahu gollini mo gollal ngal o yiɗi o yarlii. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e fillay Anas bun Malikin radiyallahu anhu, ɓe maakanayno sahaabaaɓe ɓen: "Halummu ilayna nu'minu saa'a." Aree tawton men ka men mooɓii ɗoo, gomɗinen hay si ko seeɗa. "Halummu ilayna nu'minu saa'a." Aree tawton men ɗoo, gomɗinen. Ko honɗun woni aron ɗoo, aree tawton men, men gomɗinen seeɗa. Ko bi maana aree ɗoo ɓeyden gomɗinal men ngal. Sabu kala ka mooɓaa fii diina, mooɓaa fii Alla, ɗon kan jiyaaɓe Alla ɓen, kala yaaruɗo ɗon fii Alla, gomɗinal makko ngal, laa shakka ngal ɓeydoto. Sahaabaaɓe ɓen kadi, ɓe noddondirayno. Ɓe inna, "Ikhwanuna, ikhwanuna, halummu bina, natazakaru fillah." Onon siɓɓe amen, aree tawon men ɗoo, anndintiniren, mo bee anndintina oya fii Alla. E fillayeeji goo ɓe wi'a, "Ilhaqu bina nazdadu imanan." Aree tawon men ɗoo, aree tawton men ka men mooɓii ɗoo, ɓeyden gomɗinal men ngal, maa ɓeydoɗen e gomɗinal men ngal. Sikke woo alaa, haray ɗee ɗoo batirɗe, ɗee batirɗe waajuyankooje, batirɗe diinayankooje, sikke woo alaa, hiɗe wondani julɓe ɓen e ɓeydaari. Sabu anndintinay neɗɗo ko majjanoo e diina, findintinay mo kadi e itta mo e ɗoyngol welsindaare, awa kadi ɓeyday anndunooɗo ganndal, heccinɗinay ɓerɗe ɗen, yani on tigi kadi faljitoto kadi e muuɗum. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kana yursilu qawafila da'wiyya. Nelaaɗo ɓe jam e kisi woni e muuɗum, ɓe imminayno seteeɓe, guruppaaji, karavaanji waajotooɓe. Ɓe immina ɓe ilal qura wal mudun, ɓe naɓa ɓe ca'e, ɓe naɓa ɓe fulasooji, ɓe inna jaddidu linnaasi imanahum. Yahee heyɗintinanon yimɓe ɓen gomɗinal maɓɓe ngal, ɓe inna ɓe kadi zakkiruhum bi rabbihim. Yahee anndintinon ɓe jooma maɓɓe. Ko ɗum waɗi aaya Qur'aana on wi'i, "Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al ashqa." Iman, ko ko wi'etee iman, ko shay'un yazidu wa yanqus. Yazidu bi ta'ati Llahi wa yanqusu bi ma'siyatihi. Iman on ko huunde ɓeydotoonde. Nde ɓeydoray sabu gomɗingol Alla, maanaa kanngal gomɗinal ngal hingal ɓeydoroo sabu ɗoftagol Alla, hingal ɗustoroo kadi, hingal ɓuytoroo kadi sabu honɗun? Yeddugol Alla. Si a ɗoftike Alla, imaanu maa on o ɓeydoto. Si a yeddii Alla, imaanu maa on o ɗuytoto. E yimɓe jahmiyankooɓe, taalibaaɓe Wasil ibnu Jaham ɓen, wi'ooɓe wonde imaanu, al imaanu jaamid, ay la yazidu wa la yanqus. Wano Ghaylan ibnu Ghaylan, wi'uɗo wonde imaan on kañun ko ko mooɓi, no way wa birkiire, ɓeydotaako, ɗuytotaako. Ɓen ko faljuɓe ka Alqur'aana, falji ka sunna, falji ka tabi'a. Sinaa ɗun Alqur'aana yewtii en fii ɓeydagol imaan. Alqur'aana wi'i, "Liyazdadu imanan ma'a imanihim." Ɓe tummondirii fii Alla, ɓe gollirii fii Alla, ɓe waajondirii fii Alla, ɓe mooɓondirii fii Alla, ɓe jonnindirii juuɗe fii Alla, liyazdadu, fii yo ɓe ɓeydo, imanan, gomɗinal, ma'a imanihim, wontudude e gomɗinal ngal ɓe gomɗinoo ngal. En anndii ɗoo, ɓe waɗii ko moƴƴi, ɓe ɓeydike gomɗinal. Sinndo ɓe waɗiino ko boni, ɓe ɗuytotono gomɗinal. Oya aaya kadi ka fii hare. Allahu tabaaraka wa taala o yeeti en wonde konngol ngol Nelaaɗo jaabinoo ngol Ibliisa, ɓay o arii fii sowonsingol ɓe yo ɓe yilto ka jihaad, ngol jaabawol maɓɓe ɗon hoolorgol Alla e wakkilorgol Alla e yiɗugol daranagol diina kan, Alla wi'i ɗun ɓeydi ɓe gomɗinal. Allazina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alla wi'i konngol yimɓe Ibliisa ɓen, argol sowonsina julɓe ɓen fii yo ɓe yilto ka jihaad, fii yo ɓe selu diina kan, fii yo ɓe wallin dartanagol diina kan, Ɓe tawi julɓe ɓen fewtintaake ɗum. Fii sabilillahi ɓe waɗay, waajondiro ɓe waɗay, jannde ɓe daranto, dewal ngal ɓe noddondiray. Si heeferaaɓe ɓen immanike diina kan ɓe dartoto, ɓe tawi ɗum ɗoo julɓe ɓen waawataa seedude e ɗum ɗoo. Allahu tabaaraka wa taala wi'i, "Fa zaadahum iimaanan," so wonsinande maɓɓe nden ɓeydi gomɗinɓe ɓen gomɗinal. "Wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiilu." Seedeeɓe gomɗinii ɓe wi'i, "Allah yonii men, Allah moƴƴii hoolorteeɗo." Ko ɗum si Allah wi'i ɓe, "Wa ala rabbihim," kamɓe ko jooma maɓɓe, "yatawakkaluuna," woni ko ɓe hooloraynoo. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, min baabil muqaddima, no ɗuuɗi ko yewtetee e fii ɗum, ko haala mum lannata, ko ganndal wowloowo lellata e baŋŋe muuɗum. Oo ɗoo iimaan, golle moƴƴe ɗen ɓeyday gomɗinal ngal, golle bonɗe ɗen ñomitay, ɗuyta iimaan on. Si on tigi wattanaali haqqil, haan o wonoya zéro iimaan, wona sifru iimaan. On tuma non, o wona falawal Ibliisa. O wona keri Ibliisa, o wona falawal ko Ibliisa soppira, o wona keri ko Ibliisa remira. Tawa on tuma si o heɓii jawdi, ko honɗun o miijotoo? Ko honno o ɓantirta geddi Alla? Ko honno o organisirta concertji, o organisa soiréeji, o organisira tournoiiji ballon, o organisa ka jawdi makko ndin yahata, ka tawata kuntum baraaji o heɓata ko bakkaatu e bakkaatu e junuubu tun. Jooni e misal, mo itti jawdi mum finansi yimoowo, déplacé yimoowo, addi e saare mum. Kon ko waaletee ameede ɗon, e nden beere waaleteende yareede ɗon, e on sigareeti ko waaletee fiimeede ɗon, e on doroogu ko waaletee ñaameede ɗon, e zinaaji ko watta e on jemma ɗon kon, e violji, e pankareeji ko watta kon e nder jemma on ɗoo, ko hombo woni neene e baaba mum? Ko kanko finansuɗo addi on ka. Ene yawmal qiyaama o tawoyay ɗum ka dosieji makko ka o tawoyta. Ɗum hino waali e habbii mo. "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allah." Hadha yadullu ala madha? Ala anna ma taqaddamtum min ash-sharri yantazirukum. Kala ko ardinɗon immorde e bone, ɗum hino habbii on, wano woniri non waɗoowo ko moƴƴi kon kadi, o ardinii ko moƴƴi, ko moƴƴi kon no habbii mo. Idan hiɗen du'a wattande haqqil moƴƴa moƴƴa. Jawdi, en anndintinii ɗee balɗe ɗoo, almaalu maalullaahi, jawdi ko jawdi Alla. Cellal maa ngal ko keye mo Alla luɓu maa. Keccu maa ngun ko période Alla mo o luɓu maa. Haqqil maa kin ko aalahun Alla kun o luɓu maa. Ñeeñal maa ngal ko moƴƴere Alla nde o okku maa. Haray ƴettu ɗii ɗi Alla luɓu maa ɗoo, ɓay naa an jeyi a luɓa, ƴettu ɗun ɗoo waɗaa ka Alla luɓuɗo ma on yiɗi yarlii ɗon faalaa. Jooni en jonnay ɗoo tun misal daɓɓal senngo goo. Si tawii a luɓii ɗoo goɗɗo jooni e misal, a ƴettii meselal maaɗa, a luɓii goɗɗo. O nangii ma daande nden, o ugginii ma. O ƴettii ngal meselal ɗon, o woni e tufirgol ma kal ɓaawo maa. Ko honɗun wi'ataa? Enen tigi wi'ay ka Pular, mo jawdi mun piyi woo, ko huɗaa ɗun ka. A wi'ay, "A min mi jonniraali ma ngal meselal ko barminiraa lan, ko mi luɓir ma ngal ko ko huntiraa haaju." E misal jooni, luɓaa goɗɗo kaafa, ko fertoroo geenal, o ƴetta kan kaafa ɗon o soppire, ɗun hawrante? Waawaa wonde. Addaa goɗɗo ka maa, fii yaa okkor mo ko o ñaama, e fii yaa waɗan mo, e fii yaa danko mo, ara tawa on e ɓeyngu maa ka danki, ɗun hawrante? Ɗun hawrantaa hay gooto. Sago maa an tigi, si a ƴettii moƴƴere a waɗii e juuɗe goɗɗo, ko yo waɗu nde ka nafay maa, ka weltorɗaa ka. Enen tigi en jaɓataa ɗun. Enen ko Alla non waawi en jaɓande ɗun. Alla ɓurɗo wonde beteejo. Alla ɓurɗo yiɗude ko laaɓi. Alla tawoo ko laaɓuɗo o jaɓataa sinaa ko laaɓi. Ko laaɓuɗo o waɗataa sinaa ko laaɓi. Ko laaɓuɗo o yiɗaa sinaa ko laaɓi. Ko oo ɗoo ƴettata jawdi mun, e cellal mun, e keccu men. O luɓa en ɗun, ƴetten ɗun, waɗen ɗun e laawol Ibliisa, tawoyen mo yawmal qiyaamati, o jalana en. Ɗun waawaa wonde en tawoyay mo, himo tikkani en ɲande darngal. Ko ɗun waɗi haray hiɗen torondira. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, اغتنم خمسا قبل خمس. Piiji jowi, gollitir ɗin piiji jowi ɗon ado liddu majji jowi arde. Ɓe maaki, ngurndan maa ɗan, gollitir ngurndan maa ɗon ado a mayde. Ɓe maaki, keccu maa ngun, sagatalaaku maa ngun, ƴettu ɗun waɗaa ɗun ka Alla faalaa ado nayewu maa ngun nanngude ma. Ɓe maaki, cellal maa ngal, ngal cellal ngal marɗaa ɗoo, hiɗa coowoo, hiɗa cikkoo, hiɗa roomoo, hiɗa piɗɗoo. Ñande goo a waawoytaa ɗun. Pullo Fuuta wi'i ko wuggi woo ñeegay. Ñande goo a tawoyte ko woy immortaa, ko woy jooɗortaa. Ko yaa nannge si jooɗoɗaa, ko yaa nannge si immoɗaa. Ñande goo non hari a pallitanto hoore maaɗa. Ngu keccu ngu Alla luɓu maa ɗoo, ñande goo nayewu ñoƴƴay ngu. Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e mun maaki, وشبابك قبل هرمك. Ƴettu keccu maa ngun, nafitoraa ɗun. Gollitir keccu maa ngun e ko nafay maa aduna e laakara. Wota a bonnu jawdi maa. Waɗu jawdi maa ka ndi yaara yeeso aduna, ka ndi nafoye laakara. Si ndii jawdi maa, ɗii buuɗi maa ɗoo nafaari ma aduna ɗoo, ndi nafoyi ma laakara, haray a toni ka a perdu. Haray ko a toniiɗo. لأن الدنيا دار فناء والآخرة دار بقاء. Eɗen anndi aduna ɗoo ko galle lannayɗe, laakara woni galle kedde. Ko laakara woni galle heddotooɗe. Kala tonoyiiɗo laakara ko on toni, kala heɓoyɗo laakara ko on heɓi. Allahu tabaaraka wa taala wi'i, والآخرة خير، والآخرة خير لك، والآخرة خير وأبقى. Ɗee galle laakara, ko ɗe ɓurmaa moƴƴande, ko ɗe ka sabu ko ɗe heddotoo. Haa nokku goo Alla wi'i, لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Sa nanii ngurndan, sa nanii nguure, ko ngurndan moƴƴan laakara. Si tawii no yimɓe ɓen no anndunoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ƴettu ngurndan maa ɗan, waɗaa ka moƴƴan maa ɗon aduna e laakara, ado a mayde.